Hmar Arasi chanchinthar thlirtuhai in rengin chibai. Tarik ni 16 Tulbul 2023 Thawṭanni. Chanchinthar puongtu Lalhlimpui Huolngo. Vawisun thupui: I thutaka chun mi ṭhuoi la, min chuktir rawh. Nang chu ka sandamna Pathien i ni si a, sun ni thlakin ka nghak zing che hi. Sam number 25, chang 5. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei ei tih. Assam sawrkarin Sonitpur-a 50 megawatt solar power plant siem a tum. Meghalaya-a NPP-in candidate ding mi 58 hming a puong lang ta. January ni 31-a inthokin Parliament budget session ṭan a ni ding. Nepal vuongna passenger mi 72 phurin siet a tuok. 2019 Easter Sunday-a bomb puok tuortuhai zangna dawmna pe dingin Sri Lanka President hlui inhriettir a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ei tih. Assam sawrkarin Sonitpur-a 50 megawatt solar power plant siem a tum. Assam sawrkar chun Sonitpur district-a Barchala hmuna nikuma sawrkar rama chenghai an suoktirna hmuna chun 50 megawatt solar plant siem a tum. Chief Minister Himanta Biswa Sarma rawia ni nga nia cabinet meeting an neia hi thutlukna hi an siem a nih. Meeting zoa chanchinthar lakhawmtuhai a hmunaa Tourism Minister Jayanta Malla Baruah chun Barchala hin 50 megawatt solar plant kan siem ding a na, hi hin dan loa sawrkar ram hlu hlak khawm veng pha ngei a tih, a ti. Nikum September ni 3 khan Assam sawrkar chun Barchala-a sawrkar ram bigha 1000-a liena cheng sungkuo 299 chu a lo insuoktir ta a, hieng sungkuo laia a tam lem chu Bengali an nih. Hi hmuna hin kum iemani zat an lo khawsa ta a nih. Cabinet meeting hin Sagarmala project hnuoia hmun poimaw panga, Kamakhya, Dol Gobinda, Aswaklanta, Umananda le Pandunath infepawna ding Closed River Circuit siem a remti bawk. Hi hi state sawrkar le sawrkar thlungpuiin an thaw tlang ding a na, state hin share za peia percent 45 neiin sawrkar thlungpuiin 55 nei ve thung a tih. Baruah chun in nuoi 44-a smart electricity meter sie tum a ni bawk ti hrilin, hi ding hin sawrkar chun cheng vaibelsie 4362 vel a seng ding a nih. Hi hmang hin technician 5000 le research agent 2000 vel ta din sin thaw ding siem pek thei beisei a ni thu a hril. Cabinet chun Industrial Training Institutes, ITI certificate chu High School Leaving Certificate le Higher Secondary le intluka pawm a remti bawk a nih. Rally of Nagaland final round vei liem a nih. Indian National Rally Championship, INRC round lina le final round Rally of Nagaland chu ni nga ni khan Kohima-a Indira Gandhi Stadium-a hockey ground-a inthokin Department of Youth Resource and Sports Advisor Zale Neikha-in a vei liem. Federation of Motor Sports Council of India, FMSCI buotsai hi rally hi Nagaland Adventure Club, NAC le state sawrkarin an lo buoipui a nih. Zale Neikha chun hi sporting event hi motor sports lover hai ta dinga thil inchik thlak tak a ni thu hrilin, hi sport hin foreign tourist hai khawm hip lutin tourism tieng khawmin hlawkna an tel pha ding a nih, a ti. Hi event puola talent hunt buotsai khawm chun state ta ding khawma inpholangna hun ṭha a siem pek a nih, a ti. Zale chun state sunga motor sport chawilarna ding Nagaland Adventure Club, NAC hmalakna chu an pak thu hrilin, Federation of Motor Sports Club of India, FMSCI ṭhangpuina le ram pum huopa khawm an invawr suok thei a beisei thu a hril bawk. INRC round khatna hi Chennai-a nei niin, round hnina Coimbatore-a le a round thumna hi Bengaluru-a hai nei a lo ni ta a nih. Podium ceremony hi Inrinni khan RCMPA Jotsoma-a nei a nih. Skill India hnuoia Meghalaya-a ṭhalai 2000 training pek a ni ta. Union Minister Rajiv chun Skill India hnuoia Meghalaya-a ṭhalai 2000 vel training pek a ni ta a, kum khat sung midang 2000 training pek nawk tum a ni thu a hril. Ni nga nia Ramakrishna Mission Vivekananda Cultural Centre, Shillong-a hun a hmangna Minister chun hi thu hi hrilin, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Flagship Programme, Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana, PMKVY hnuoia ṭhalaihai hi training pek an nih, a ti. Skill Certification Scheme hin a tum tak chu ṭhalai tam tak han fak zawngna ṭha an nei theina dinga industry keihnai thil hran hrana training ṭha pek an nih. Meghalaya-a NPP-in candidate ding mi 58 hming a puong lang ta. Meghalaya-a rorel lai NPP chun an State Assembly inthlang hung um dinga an party candidate ding mi 58 hai hming chu Ningani khan a puong. Polo Ground Shillong-a Stronger Together ti hminga election meeting neia party candidate ding hai hming hi puong a nih. NPP hotu le Chief Minister Conrad K Sangma chu a biel ngai South Tura LAC-a ngir nawk a ta, a unaupa le Cabinet Minister ni bawk James PK Sangma chu Deidanger LAC-a ngir a tih. Deputy Chief Minister Prestone Tynsong chun Pynursla ST LAC-a inthokin inthlang hi inchu ve bawk a tih. Chief Minister chun kum 2018 inthlang nei ding laia an party thil intiem hran hran hai NPP kaithuoi sawrkarin a sukhlawtling dan hai tarlangna Promise Delivered document a tlangzar nghal bawk. Chief Minister chun kum nga liem ta sungin political leader iemani zatin an party an zawm a, an party khawm a lien tung pei ti a hril. Party candidate dinga ruot hai chu a lawmpui thu hrilin NPP hotu chun party danga inthoka an party zawmtu hai khawm politics-a hlawkna an hnawt lei ni lo, state mipui hai ta dinga nasa lema thaw an nuom leia zawm an ni thu a hril a nih. Fam ta PA Sangma hmathlir nei hran hran hai hrilin Sangma chun an party chun kum nga sung umzie nei le tumbul infuk tak neiin state ta dingin an thaw a nih a tih. Candidate ruot lai hin political party danga inthoka NPP zawmtu mi 10 vel an ṭhang a nih. Meghalaya-a NPP sawrkar sungin sawrkar chun rirungna felfai tak fepuiin program hran hran khawm a fepui a, hi hin state ta dingin malsawmna le inṭhanglienna a siem ti Chief Minister chun a hril. Social sector le infrastructure tieng pang khawm hmasawnna a taka hmu ding tam tak a um thu a hril bawk a nih. January ni 31-a inthokin Parliament budget session ṭan a ni ding. Parliament budget session chu January ni 31-a inthokin nei ṭan a ni ding a na, April ni 6 chen khi a aw ding a nih. Parliament Affairs Minister Pralhad Joshi chun budget session nei hun ding hi Zirtawpni khan puongin ni 66 sung hin rorel ṭhungkhawm voi 27 nei ding a nih. Thawdan phung pangaiin rorel session sung hin chawl um a tih. Session ṭan ni hin President Droupadi Murmu chun Parliament Central Hall-a Lok Sabha le Rajya Sabha joint sitting-a thu hril a tih. February ni 14-a inthoka March ni 12 sung hin session hi chawl lailawk ning a ta. Hi sung hin department hran hran han demand for grants hai thlir letin ministry-a report an siem ding a nih. Budget session thawkkhatna hin House pahni chun President Address-a motion of thanks hril ruolin Union Budget khawm uluk takin an hril tlang ding a nih. Prime Minister Modi chun motion of thanks debate dawn a ta, Union Finance Minister Nirmala Sitharaman-in Union Budget debate hi dawn ve bawk a tih. Session thawk hnina legislative agenda bakah ministry hran hrana demand for grants hril tlang a ni bawk ding a nih. Ni 12 sungin Joshimath khuoa hnuoi 5.4 centimeter-in a tla hnuoi hman. Indian Space Research Organisation-a National Remote Sensing Centre chun Uttarakhand-a Joshimath khuoa hnuoi tlak hnuoi dan satellite image suksuokin ni 12, December ni 27, 2022-a inthoka January ni 8, 2023 sungin hnuoi hi 5.4 centimeter-in a tla hnuoi hman. Satellite image-a an lang danin hnuoi tlak hnuoina lai hi Joshimath khuo laili Army Helipad le Narsingh Mandir umna lai a nih. Hnuoi tlak hnuoi lei hin lam le chengna in tam tak a sie a, hi biel sunga chenghai chu insawn suok ding le chengna in sie le koi iemani zat hai chu ṭhiek dingin sawrkarin a ti bawk. Sienkhawm in ṭhiek pek dinghai hin sawmdawlna pek hmasa phawt an phut a, hi hnung hin sawrkar chun in ṭhiek pek dinghai sawmdawlna pawisa sum nuoi khat le a chenve pek a ni ding ti a puong. Ningania inthok khan hnuoi tlak hnuoina hmuna hotel lien pahni, Malari Inn le Mount View Hotel chu ṭhiek ṭan a ni a, sienkhawm khawmuol siet leiin chawlsan lailawk a nih. Kum 2019 Easter Sunday-a bomb puok tuortuhai zangna dawmna pe dingin Sri Lanka President hlui inhriettir a nih. Sri Lanka Supreme Court chun kum 2019 Easter Sunday-a bomb puok tuortuhai kuoma zangna dawmna pe dingin President hlui Maithripala Sirisena le midang palihai an hriettir. Kum 2019-a bomb puoka hin mi 270 an thi a nih. Judge pasari umna Supreme Court Bench chun President hlui Maithripala Sirisena, hi laia police hotu lu, intelligence official pahni le Ministry of Defence-a secretary hai chu hmala ṭha lo le bomb puok tuortuhai le an sunghai indikna chanvo palzut pek an ni leiin zangna dawmna hi pe dingin a ti. President hlui hi maktaduoi 100 pe dinga tiin midang palihai le an rengin maktaduoi 210 pe dingin an hriettir a nih. Nepal vuongna passenger 72 phurin siet a tuok. Zanituk January ni 15, 2023 khan Pokhara International Airport Nepal lai mi 72 chuongna vuongna chu chang suolin mi iemani zat an thi niin chanchin lakna chun a hril. Nepal rama vuongna chang suola hin passenger mi 68 le thawktu mi pali an chuong nia hriet a nih. Airport hlui Old Airport le Pokhara International Airport, Central Nepal inkar laia chang suol a nih. Vuongna sunga hin mi 72 chuongin 32 hai an thi nia tarlangtu news ṭhenkhat an um laiin The Economic Times, Hindustan Times le The Guardian hai chun mi 40 an thi niin an tarlang bawk a. News site hran hranin thi zat hi an tarlang dan an ang tawl naw nuk leiin chanchin ei siem lai hin thi zat, ruong hmu zat chieng taka hriet chieng thei a ni nawh. NDTV chun ruong 22 hmu ni tain a hril a. Passenger plane hin Kathmandu-a inthoka Pokhara a pan a nih. The Kathmandu Post report-in a tarlang danin, vuongna hin Pokhara International Airport-a ṭum a tum a, boruoka sum a tam leiin a chesuol ta niin a hril. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong theihai chu an nih. Hmun tina Hmar RC buotsai chanchinthar lo ngaithlatuhai in rengin hun hmang inhawi.